Pasian khat bek mi bang hong piang, a min in Jesu. Tua Jesu lo van a Pa dang kuamah om lo. Vanmite le tuucingte in pak bang thawi uh, mipilte in tawntung Pa bia hi. Jesu min a tuiphumna in gumngahna le mawhmaina, damlo mite in Jesu min tawh damna ngah hi. Jesu min in min teng lakah min lian pen, kumpite kumpi, topate Topa ahi. Tua kha pilna nei uh hi leh min A masa in ah Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni October kha 13 ni Bible study pan thei dingin ah Topa in hun pha hong pia in ah, i vekin dingto in ah Topa tungah ki-apna hun tomno khat zang nuam hang. A gingkhia in ah ken thungetna hong nei ning. Halleluiah, Topa Pasian, tuni nangma thu za ding, nangma thu ngai dingin Topa aw, ka kithawi uh hi. Kote lakah thu hong gen inla, a lamdang takin nangma Kha Siangtho hong ompih in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. Tuni Bible study i neih ding thulu bang hiam cih leh, ta suahna, adoption, muisa chin cih tua genkhawm ding hi hang. Hih pen kha thu tawh kisai sungah i hel khat hi. Pasian tate i suah theihna dingin ah i sungah Kha Siangtho a om khit tak ciangin ah Pasian ta taktak kisuak pan ahih manin, tua ahih manin ah kha thu i genna sungah adoption, muisa chin cih tua a gen ding hi hang. En, Lai Siangtho simna mun khat nei ni in ah, a lem a leh hiah PowerPoint tungah zong om in ah, Mang Lai Siangtho tawh sim masa ning, New King James Version pan kong lak hi in ah, i vekin a sim thei ding i tak ciangin ah, a kiton in ah Jesu min tawh simkhawm ni ei leh. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption by whom we cried out, "Abba, Father." Ei Lai Siangtho pen ken hiah, kei own translation ken kong let tawm hi in ah, i vekin a simsuk khawm lai ni. Sal lungtang ahi laukikna kha na ngah kei uh a, ahi zongin note in ta suahna kha na ngah uh hi. Tua in, "Abba, Pa aw," hong cisak thei hi. Rom a lian 8 a neu 15 hi. Kha Siangtho i neih a leh i sungah Kha Siangtho in ah Jesu pen Pa aw hong cisak thei ding hi. Jesu Abba Pa a ci thei lo kha pen Kha Siangtho hi lo hi cih gen nuam hang. Tua hi in ah, upmawh sang i hun hawm thawh kha lehang, page nihna title suak pah ni in ah, hih adoption a kici pen, ei pau in ah ta suahna ci in ah hong let ing in ah, ta ahi lo. Ta hi lo in ah, mi ta khat ei ta dinga la, ei ta dinga kipsak. Den ciang a deihna zong gensuk sam ni in ah. Lai Siangtho thakah mun nga bekbekah hih Lai Siangtho kammal kizang hi. Adoption cih kammal maw? Lai Siangtho lui sungah hih kammal khatvei zong kizang lo in ah, Greek te in ah, Greek te i cih pen khatveivei a thupitna ah Bible study a thupi in zong zat ngun pian hang in ah, hong gen ning in ah, Greek kammal ah hih adoption cih pen huiothesia kici in ah, huios cih tak ciang a tapa cihna in thesia, muisa. Mi ta ahi khat, ei ta ahi lo khat pen i ta dinga kipsak, gamluah dinga lungyang lo a bawl cih a nuai ding ciang gen suk ni in ah. Hebru-te i ngeina le thukham 613 Mosi thukham sungah zong hih thu kihel kha lo in ah, a bel gen lai ding hi hang. Tua leh hih adoption a kici, ahih kei leh huiothesia, ahih kei leh muisa chin a kici pen a deihna definition nam guk tawh a gen hi lehang. Khatna ah, ama ta taktak ahi lo, a ta taktak dingin kipsak cihna hi. I sungah piang ahi lo khat pen i ta taktak dinga kipsak cihna hi. Tua pen tate in zong pate pen adopted father, mother kici in ah, ka nu kei hong ama ta dinga hong kipsak hi, ka pa ama ta ding hong kipsak ci in ah, naupangte in zong adopted father, mother kici thei hi. Number nihna, a sung pan piang dan lian in ah a gam, a go luahsak hi. A beh le phungte in zong thukimpih mai, tua tak ciangin a u le naute in zong thukimpih cih dan nam hi. Thumna, ama nuntakna khempeuh a ding tavuan la. A diakdiak in US bangah ci ni ci leng, ei Kawlgam lam zong hi veve sam in, kum 18 ciang pen nu le pa in a nakpi takin tavuan kila in ah, a sangkah ding maban khempeuh, a mai maban ding khempeuh nu le pa in kikhensatsak hi. Sign thu a kisap leh zong sign kithuhsak in ah cih bang kihih hi. Kum 18 a cin khit tak ciangin ah, aman ama i thu tawh me tangkhia thei in ah sign thuh thei cih hi a, nu le pa tawh kikhen theihna cih hi tuan lo hi. Tua ahih manin ama nuntakna, number thumna, ama nuntakna khempeuh a ding tavuan la cihna hi. Ama sung pan a suak dan mah in ah lungsim neisak. Nang pen muisa kong lak maimai cih banga simmawh bawl dinga lak ding nama, tua bang adoption hi lo hi. Adoption ci, adopted ci tak ciangin ah, muisa ci tak ciangin ah, i ta taktak i kipsak hi tak ciangin ah, ko bawl lo, simmawh lo, tagah banga en lo, tagah hi nawn lo, nu le pa dinmun khempeuh la in ah, a lungsim khempeuh ama sung pana suak mah bangin ah, aman zong tate zong neisak cihna hi. Nambat ngana, a nunglam lunglengsak ngei lo in ah, mailam lametna pia hi. Pasian thu ah zong gen ding hang a, leitung thu ah zong tua bangmah hi. Ka nu tawh ka om khop lai in ah, ka nu hong kep lai in ah, ka innkuan sungah ka om lai in cih bangin ah a nungsang a lunglengleng lo dingin ah, hoihtakin ah ama ta taktak ding kem in ah, mailam manawhsak in ah, lametna bekbek tawh nuntakna lawpsak mahmah hi. Meigong tagah nipi ahi zong nute ni khawng tak cianga, nu nei laite hong pai un peuh kici in ah, tua ni in ah a kizang tua dan a biakinn pawlkhat ah kizang hi. Tua bang kizat tak ciangin ah, nu a nei nawn lo, nu tawh a dam nawn lo mi khempeuh a lunglen ni, a khitui a luangsak ni, i luansak ni pawlpi pawlkhat hi thei hi. Ei pawlpi in tua dan zang ngei lo hi manin ah, a hoih mahmah kalsuan pawlpi hi a. Tua man tagah khat ahi zongin muisa khat peuhpeuh pen ama nungsang pen, tagah ka kep zawh, ka muisa zawh kum 2 cinna, kum 3 cinna cih bang kibawl ngei lo hi. Hun beisa a lungleng ding nam tua bangin ah Pasian zia le tawng tawh kimakaihna hi lo hi. I lawm le i gual, i tate, i nute, i sang it le ngaihte hong nutsiat tak ciangin ah kum 1 cinna phawkna kibawl thei zel hi. Kikham theih hi lo in ah, ahi zongin Pasian mite, sawltak Paul in ah leitung mite dah bang na dah kei un a cih kammal pen hun beisa hong kaikai ding nuntakna pen Khazih sungah kimakaihna hi lo in ah, mailamah, vantung ka tun tak ciang ka ta tawh ka kimu ding, ka pasal tawh ka kimu ding hi, ka zi tawh ka kimu ding hi, Paisa mi siangthote in hong ngak hi ci-a mailam hong kai, mailam hong nawtsak nuntakna pen Khazih deih nuntakna cih hiah adoption hun sungah gen hi hang. A gukna ah Pasian tate ahi lo Gentile-te in Pasian tate hihna i ngahna pen i thulu bulpi hi. Nang le kei in ah hih muisa chin ahih kei leh ta suahna cih i gen pen tuni a thubulphuh pen bang hiam cih leh ei pen Pasian tate suah theihna ding thu a om het lo kim lai. Pasian mahmah in no gamdang mite hong ci, uite zong hong ci. Pasian i tuuhuang sungah a om thei het lo ding tua gamdang mite ama sung pana piang ahi lo a, a tuam hong koih mite hi napi in ama ta taktak ding dana ama gamluah ding a vantung nopnate khempeuh mah ngah theihna dingah ama ta taktak ama innkuan sungah hong pomna tua thu pen i gen nop bulpi hi a, tua ahih manin hih Lai Siangtho adoption cih kammal doctrine lian mahmah khat a kingaihsun hi. Tua pen Thukhun Thak Lai Siangtho sungah bu 27 a omna sungah Hebriate bek Israel Jesu Khazih um, Jesu min a kituiphum Kha Siangtho ngah veve. Tua Hebriate bek laikhak zawk deuh om hi. Gentehna Hebria laikhak, James, Peter masa nihna, Johan masa khat nih thum cihte Hebria mite bulphuh zaw deuh a, Hebria Khristiante bulphuh zaw deuh a kigelh hi a, tuate sungah hih adoption cih kammal kimu lo pah hi. Bang tengah kimu hiam cih leh Rom a lian 1 a neu, sorry, Rom a lian 8 a neu 15, Rom a lian 8 a neu 23, Rom a lian 9 a neu 4, Galati Lai Siangtho a lian 5 simsuak le a lian 6na zong hoih mahmah. Efesa Lai Siangtho a lian 1 a neu 5nate ah hih adoption kammal cih kimu in ah, tua teng pen Gentile pawlpi hi phadiak hi. Tua le page thumna en ni in ah, mihing tangthu sungah, mihing tangthu i cih tak ciang Lai Siangtho tangthu a tamzaw la hang in ah, nidang a ka genna sungah bang gen ka hiam cih leh, hih ta nambat khatna zong hi pah in ah, Mosi thukham khempeuh pen Pasian thukham 10 ban ah Mosi in ah thuhilh kikna ci-in ah Israel-te minam ki-ukna ding, a gamah kimakaihna zia ding, a kimakaihna sungah thukham, Mosi thukham 613 om hi. Tua sungah muisa mi, midangte ta khat pen ei ta ding la ding cih tua upadi om lo hi. Om lo in ah, ahi zongin ah Gamlak Vakna a lian 27 a neu 8, 11 i sim tak ciangin ah, mi khat in ah, nupa khat in ah tapa a neih kei zenzen a leh a tanu in ah tua a maigam luah ding hi cih om hi. Israel-te ngeina maw? Israel minam ah numei pen kisimmawh hi ci-in ah khatvei sermon ei mah man gen thei a, kisimmawh het lo hi. Amau i dungzui a kizahtak mahmah hi. Zomite tapasal nei lote peuh kima in ah kinungkiksak in ah cih bang om thei hi. Tuhun dong tua dan a zang khua pawlkhat khat om lai hi, Khristian ahi vang. Hih Lai Siangtho Gamlak Vakna lian 27 a neu 8, 11 i sim tak ciangin ah, ama i sung panin ah tapa a nei lo tanu a nei om a leh, tanu in ah, tua tanute in ah a gam luah ding hi. Tua tak ciangin ah tapa nei lo in ah tanu a neih kei leh zong amau gam pen amau naihuai ah, gentehna in ah, tapa nih le thum a phak vua leh a sanggamte in a gam luah ding hi. Tua tak ciangin ah tapasal khat bek ahi zenzen a, ahih leh amau tawh a pate tawh kinai penpen in ah a gam luah ding hi ci-in ah tua ngeina om in ah, ahi zong muisa tawh kisai na om kha lo hi. Ahi hang tua pen Israel minamte ngeina sungah hi. Egypt-te ngeina leuleu tak ciangin ah, Paikhiatna lian 1na i sim tak ciangin ah, Mosi hong suahna thu le Mosi a kem dingin ah Pharaoh i tanu in ah, tua Mosi naungek pen a nu in sel zo nawn lo ahih manin ah, lawh sungah tui taisak in ah, tua Pharaoh tanu in ah a muh tak ciangin ah melhoih sa mahmah in ah, e, hih tengah tapa melhoih mahmah, Topa in hong pia hi, Pasian in hong pia hi, ci-in a lungdam mahmah in ah, tua Mosi ahi ding naungek pen a kem dingin ah, sila a neih uh Israel mite a sapsak tak ciangin ah Pasian nasepna hi ding hi ven. A nu sam kha lianin ah a nu in ah kepsak hi. Egypt-te ngeina ah ta a neih kei leh zong, ta a neih loh hangin mi ta khat pen ama ta bang danin ah bawl in ah, tua khit tak ciangin ah muisa cih pen Egypt-te ngeina na na om khin hi Lai Siangtho sungah maw. Piancil lian 48 a neu 22, Piancil lian 49 a neu 4, 22, 29 kisim tak ciangin ah Reuben pen inn lua uh pen hi napi in ah, a sanggam teng pen a pa langah makaih kha in ah thuman lo a gamtatna hangin Reuben i gam luah ding, Reuben i thupha khempeuh pen Jacob in ah Joseph tungah pia hi. Lamdang peuhmah mah tawh. Muisa vai hi lo in ah, amah unau 12 a pha, numei khat tawh 13 a pha pen, a u penpen i gam luah thupha ding khempeuh a vaihawm theih bangah a vaihawm loh tak ciangin ah, amah i gam, ama thupha pen Joseph tungah khingsak hi. Tua ciang gen ni. Esther Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, a lian 2 a neu 7, 15 i sim tak ciangin ah, Esther pen a neu tung tagah hi leh kilawm hi. Tagah in ah Mosi upadi ah, Mosi i thukham 613 a om loh zenzen hang, a cimawh mite, meigong tagah mite a hehpih Pasian in ah, no zong no sungah meigong tagah cimawh om a na hehpih ding uh cih om ahih manin, Mordekai in ah a sanggampa i tanu Esther pen a neu tung pan kem in ah, lungleng tagah in ah koih lo in ah, a phicin dong in ah hoihtak pattah in, kumpi a suahna ding ciang dong, tua a tanu bangah a om Esther in ah a pano thu dong khial lo ahih manin ah, gamdang nangawn ah kumpinu suak zo hi. Lai Siangtho sungah om lo khat hel ni aw. A lusu loten zong hoihtak na ngai na, a lusu lam a le khanung ngai kik dih hi lel maw, phamawh lo. I vek a suak taktak a thu ngai ni maw. Tu laitak a Chief of Justice a kici Supreme Court ah mi kua om hi. Tua sung panin ah a lian penpen Chief of Justice ci om in ah, a min pen John Glover Roberts Junior hi. Kum 69 tukum in a pha in ah, amau nupa in ta nei lo hi. Ta nei lo ahih manin ah, ta khat muisa in ah, a nihna zong muisa hi. Muisa i cih tak ciang ama ta ding a lak pen khat bek la ding cih upadi om lo hi. Lai Siangtho sung ta leh, leitung upadi ta leh. Nih zong kila thei, thum zong kila thei. Brother Hanscom, Multicultural Director a luipa in zong ka gen khelh kei zenzen leh Bangladesh te muisa hi. Ei US ta tung hi hang, haksatna nam tampi kal ta, Malaysia, India, Yangon mun khempeuh panin ah haksatna tampi tak i thuak hi tak ciang, US gam nuam ah tung hi hang. Khristian innkuan nuam suak ding in innkuan hanciam hi hang. Ta a nei khinsa zong om hi hang, ta muisa midang khat naupang khat i ta ding i lak tak ciang i tate hawmthawhna hi lo in ah, ahih kei leh i zi i hawmthawhna hi lo in, i pasal i hawmthawhna hi lo in, i nupa hoih taka kithukim a, i tate tawh i kithukim a leh ta na neih khit hangin zong inn lama tagah taktakte hi ta leh a thukim innkuan sungah pattah thei hi hang. I lungsim sungah kizawh leh aana hi lo maw, tha kipiakna hi lel in ah. Kei bang ka lungsim sungah mei hun tu zawh kum 4, kum 5, kum 10 ci to leng, ka innkuanpihnu bang tung ding in ah US ah maban a zom thei bang hi ding. Ka innkuanpihnu bang a thukim hi ding, Zamuansang khualpite thukim bang hi leh muisa khat peuhmah kipat ding ka lungsim sungah om hi. Pasal zong hi thei, numei zong hi thei, innkuan ah i thukim leh ka cihna maw. Khat bek i thukimna tawh bel piang lo ve maw tawh. Khristian innkuan hoih khamangthang i mat ding tuate tuni i topic hi lo in tua zong hoih mah hi. Muisa midang khat i u i nau sung zong hi thei, tagah taktakte zong hi thei. Tuate pantah in ah, ta taktak in ah i pawlpi sungah bangzah hiam khat kisin leng, ka lunggulh mahmah hi. Page lina taito ni in ah, page ngana ka cihna hi a, sorry. I thulu le Lai Siangtho a i gen nop bulpi pen ta ahi lo kuate hiam? Ta a kisim lo kuate hiam? Gupna thu ah cih tawm en suk ding hi hang. Abraham pan Mosi khang dong ci ciatciat ing in ah, Lai Siangtho kammal ah bel Adam khang panin Mosi khang dong cih hi. Rom a lian 5 a neu 14na sungah. A hiang tuni in ah Israel sudawng pan gen ka hih manin ah, Abraham panin ah Mosi khang dong in ah a kisatkhia olive hiang a kicite pen kuate hiam cih leh, Israel minam lo khempeuh mah pen olive hiang a kisatkhia olive hiang Gentile-te kici hi. Rom lian 8, 15, 11 pan 24 ciang. Tua in ah ei bangzah takin ah, i hau kisa, nuntak nuam kisa, tangthei kisa, a hiang nang le kei pen ta taktak hi lo hi hang. Pasian hong muhna ah hong huam taktak lo hi. Gen suksuk lai zom phot ni. Gentiles mi a kici, Gentiles a khiatna bang hiam cih leh minamte, namdangte cihna hi. Kua genna? Jews a kici Israel mite in ah Israel mi lote hong genna uh hi, hong muhna uh hi. Gentile a kicih nak leh Israel mi lo khempeuh mah minamdangte, ahih kei leh namdang mite, gamdang mite, pualam mite cihna hi. Sawltak Paul in Efesa Lai Siangtho lian 2 a neu 10 pan 12 ah hoihtakin na gen in ah, note pen pualam mi na hi uh a, ci hi. Mundangah zong om inteh. Gen suksuak lai zom phot lehang, thukham nei lote hong kici hi. Ei Gentile-te pen thukham nei lote, dan nei lote, nek le dawnah dan nei lo, ni le kha ah zong dan nei lote hong kici phadiak hi. A takin Pasian in ah Israel mite thukham a piak ma in ah Israel mite in zong amau dan cihte nei taktak thei lo hi. A neih tawntung uh upna tua pen bang hiam cih leh, a nungta Pasian khat bek om in ah, leitung vantung a piangsak amah Topa Pasian khat bek om hi cih pen Adam, Enok, Noah, Abraham, Isaac, Jacob, a ta khempeuhte le Moses suah hun ciang dong a nungta Pasian khat bek om in, tua Pasian pen eite hong bawlsak a piangsak Pasian hi cih tua um teutau in ah, tua lo buang dan dang khat zong a neih nei lo a, khat bekbek a nei uh pen bang hiam cih leh vunatna bek na nei uh hi. Vunatna bek nei in ah Moses masiah Abraham panin ah Moses ciang pen kum 400 val, kum 500 bang val ding hi. A saltan sung bekbek uh kum 400 le kum 30 kici in ah Abraham panin ah hi leh, tua dan hong hi ding hi. Tua ahih manin ah hih kum 400 kum 500 Abraham panin ah Moses khang ciangah, Sinai mual ciangah vunat cih sim loh, pasalte vunat cih sim loh, Israel minam in ah dan khat zong nei lo hi. A dan uh zong zom thei lo in ah zong lemsa lo uh hi. Tua ahih manin ah, vantung panin ah nisimin ah manna kikhia a, ahi zongin hih Israel mite Moses tungah a gen Pasian gen hi in ah, Egypt ah tawlngak hun khat vei bek mahmah zong nei lo ahih tak ciangin ah, bang ni a tawlnga ding, bang ni ciangah ni khat ni pan ni guk sung pen manna na tawm ding uh a, a ni sagih ni pen manna hong kinawn lo ding hi. Tua ahih manin ah ni sagih ni Sabbath ni a na nektang ding uh pen ni guk ni na tawm ding uh ci in ah, ngeina ni le kha dante pen Moses tungtawn pia pan tua masiah Sabbath tang cih bang om ngei lo hi. Pasian bek in ah ni guk sung na sem a ni sagih ni Sabbath tang hi. Pasian hong thukimpih a, hun pha i ngah a leh maikal maw maikha panin ah Sabbath tawh kisai i tentan zom ding hi hang, hih kha thu i zawh khit ciang. Tua hi leh hih thukham nei lo a kici thu, vunatna le Sabbath a tang lo minam ei Gentile-te pen dan nei lo, ngeina nei lo ci hi. Sisan nek le nek loh vai tawh kisai in ah Sia Ful, Sia Kam Kham, ka phawkna kawm gen leng, gospel pai lai in ah kithuah ngei in ah lamkal ah tua dan holimkhawmna ka neihna bang bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho sungah si na nek in, si na nek vua le a nuntakna tawh nekhawm na hih man tua pen hoih lo hi, cikzet huai lua hi. Tua ahih manin ah si buasak unla, tua hi leh a nuntakna tawh nekhawm lo na hih uh ciangin ah siang hi, cih a khiatna pen tua hun laitakin ah, nidang hun lai in ah dan kinei lo in ah, sa khawng a mat tak uh ciang a sa si nai lo pipi in a dek pan a si kidawn hi. A nuntakna tawh kidawn khawm ahih manin ah tua dan Pasian in deih lo hi. Ei i si nek dan en si a nungta si ne nawn lo hi hang. Deihtak go in ah a ngoi khawng thalh in, huan min sitset in ah a nuntakna si khin in. Tua ciangah i nek pen siangtho hi ci-a Sia Ful i hilhcian dan hi. Man zong ci khang, man lo zong ci khang in a khuak bel taisa ing. Ka genna pen si nek le nek lo hi kei in ah, ei Gentile mite dan nei lo ci ahih manin ah Peter in ah mangmuh hi. Sawltak a lian 10-na ah a mangmuhna ah vantung panin ah kiu li a nei, a sungah sa namcin, sa siangtho, sa siangtho lo a namcin a mai-ah kikhiat suk in ah, a kikhiat tak ciangin ah a vekin go inla ne in, ci-in ah Peter tungah Pasian sawl hi. Peter in bang ci hiam cih leh, kei ka neu tunga kipanin ah a siang lo khatvei beek ka ne kei hi, ci hi. A zong Pasian bang ci hiam cih leh, Pasian in siang hi a cih teh a siang hi a cih khit ciangin ah a mangmuhna man hi. A gennopna bang, Gentile mite, Cornelius te innkuante a pianthakna ding le tuate inn sungah Jews mite in ah Gentile te inn sung va pai thei lo hi napi in ah, Pasian lungdamna thubucing tangko ding a sawl tak ciang na pai ding ahi, Pasian in a sapsa mite tungah lunghiang ken a cihna ahih manin ah, tua mangmuh hi. Ka gennop bang, Jews te siangtho hi, dan le ngeina hoihtak a neihte hi in ah, ei Gentile te a kici, nek le dawn vai ahi, ahi zongin biakna thu na khatpeuh dan nei lo mite hi hang cih Galati Lai Siangtho lian 2 neu 15, 21-na a gen phapha hi hang. Next page ah, Khazih Kha Siangtho hangin Pasian ta taktak i suahna pen adoption kici hi. Muisa chin ahih kei leh Pasian ta i suahna cih kammal Lai Siangtho thukhun takah nga vei bekbek, Roma lian 8, 15, 23, a lian 9 a neu 4, Galati Lai Siangtho lian 4 a neu 6, Efesa lian 5 a neu 5-na ah. Hih mun nga bekbek a kigelhna a vek khempeuh in ci gen hi lehang, ei Gentile mite Pasian tate cihna huang sungah a om het lo. Kimlai, Jesu in amau sihna tawh, singlamteh tawh a sihna tawh bangci sih? Sisan tawh hong tankhia in, tui tawh hong tankhia in, kha tawh hong tankhia hi ci-in ah nungin gen khin zo hi hang. Tua si tui kha tawh hong tatkhiatna tawh singlamteh tungah sih laitakin bangci? Biakinnpi sunga kideidanna, siangtho penpen mun le siangtho pen kikala kideidanna puanpi a khung pan a taw dongin ah kisutat hi. Gentile mite le Gentile lote kideidanna Jesu i tatkhiatna hangin ah pawl nihte pawlkhat hong suah hi. Pawl nihte pawlkhat hong suahna hi panin ah i up le i san theih le ei ama ta taktak a suak ding hi panin, tua Jesu hong sihna in ah ama ta taktak hong suah pah nai lo hi. Roma lian 8 a neu 15, 19 hoihtak i sim tak ciangin ah, tua ama Kha Siangtho in ama i sungah hong phum tak ciang, Galati Lai Siangtho a lian 3 neu 26, 28 sim tak ciangin ah, tua Jesu Khazih sungah i kiphum tak ciangin ah amah i silh hi. Tua Jesu Khazih sungah kiphumna cih pen Roma lian 6 a neu 3, 4-na sungah amah tawh sihkhopna, kivuikhopna, thawhkikkhopna hi. Note na kituiphum tak uh ciangin amah tawh sikhawmin kivuikhawmin thokik khawm nei uh hi. Tua kituiphumna pen, Jesu min tawh kituiphumna pen bangci gen hiam cih leh, numei om lo, pasal om lo, Gentile om lo, Gentile lo, Jews om lo, sila om lo, to om lo in ah, mi khempeuh, minam bek hi loin, numei pasal hong deihdan Mosi thukham tawh a kilehngat a Pasian ama thukhun thak hong bawlsakna hi a, i upna bek hi loin ah, i kituiphumna takin numei le pasal kideihdanna hong beisakna hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Office ah nasepna kideidanna om hi. A siam lote a siamna bang kizang hi. A siam lote a siam lohna bang kizang hi. Numei office om le pasal office om hi. Office ah kideidan hi. A hatte hat, a hat lote a hat lo. Hi lel hi. A hiang pianthakna gupkhiatna kideidanna om lo hi. Mivom mikang, mihau mizawng, numei pasal, Gentile Jews kideidanna om lo hi. Khat veve hih Lai Siangtho kigen tak ciang office vai tawh a genkhawm om hi, tua tawh kisai lo hi. Khazih vunatna ci-in ah Israel mite Pasian a ciaptehna pen vunatna le Sabbath hi. Ahi zong Khazih vunatna pen taksa vunatna hi loin, note na kituiphum tak uh ciang tua pen Khazih vunatna ahi hi. Taksa vunatna tawh kibang lo ci-in ah Kolose Lai Siangtho a lian 2, a neu 11, 12na sungah kimu hi. Khazih vunatna minam deidanna om lo hi. Tua Khazih vunatna a ngah khinte, Kha Siangtho neite, Kha Siangtho ngahte ahih manin ah Pasian ta taktak hi. Pasian adopted, Pasian hong muisa hi-in ah, ei ama ta ahi lo kim lai, a thukhun, hehpihna thukhun hangin ah ama ta hong suah. Tua Kha Siangtho, i sungah Kha Siangtho, amah Kha Siangtho ngahte in ah Jesu pen Abba, Father, Abba cih tak ciang Pa. Tate i pianna pen khat bekbek om a, tua pen pate hang hi. Nute hang hi masa lo hi. Pa in ah nu ompih khit tak ciangin ah tua ompihna Pasian in mihing suaksakin tua hanga suan le khak a piang hi a. Tua mah bang Khazih hih kha nuntakna ah zong i sungah Kha Siangtho om khit a kipan ah tua i sungah kha pen lungdam lua mahmah, ei tawh lungdam khawm ahih manin ah tua i sungah Kha Siangtho in ah Jesu pen Pa hong cihsak thei hi. Topa minthanna tang ta hen. Na sungah ka sungah Kha Siangtho in ah Jesu pen i tanpa hi-in, i gumpa hi-in ah tua Jesu pen Pa aw, kei ka pianna ka Pa hi, ka offspring, kei ka suahna, hih ka nuntakna hong kipansak pen Jesu i a mangtat khiatna hi ci-a i sunga Kha Siangtho in Jesu pen Pa hong cihsak leh na sungah Kha Siangtho om taktak hi cihna hi a, nang pen tua khit tak ciang adopted sons and daughters kihi pan hi. Ta taktak dong kilo in ah ta dingah hong kipsak hi pan hi hang. Tua dinga hong kipsak, thupha hong pia, ama ta hong suah Jesu i Pasian in ah minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Praise and worship te khut petna tawh muak ziahziah ni.